Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baa kaba sanak sadolahnyo? Baliak kambali basamo kami, Wanyi Channel. Sabalum ka awak bacarito tu, jak awak sampaikan dulu sanak tu. Itulah yang kami awak sampaian baduo kini gitu. Ya. Di dalam perjalanan kami ko, tolong diperlancar. Yo, nah. Yo, dengan jalan memperlancarnyo, tadi namo i? Di-subscribe. Di-subscribe. Di-like. Di-like. Di-komen. Yo. Ado video awak ciek tu. Judul tapadih, tapi sanang awak dah. Oh, itu. Ya. Yo, kasanangan tu ado kasanangan yang tersendiri bicara ini. Kiro-kiro yang kita tadi santai. Tujuan maksud. Alhamdulillah, nan video ciek tu ado bajudul lah, Hari Tapadih, Acara Ampiang Puluah Mati. Itu judul mah. Iyo, iyo, berarti ya. Ya. Itu. Alhamdulillah, alah manyumbangkan 200 tayang dan 10 jam tayang. 10 jam tayang, ya. Ya, kalau untuk mencapai 4000, yo masih jauh kami di sana. Mako dari itu, kami dari Wangi Channel mohon dukungan untuk selanjutnya. Ya. Untuk mencapai target yang berapa tadi? 4000 jam tayang. Mako dari itu. 1000 subscriber. Ya, ya. Kok subscriber kami baru ratusan lah. Ratusan baru. Ya. Baliak video baliak. Kini ko tentang hal kiro-kiro kini ko. Iyo. Batanyo macam tu. Ado lo istilah mah. Tentang yang-yang lo tadi, iyo, mah ya. Bak cando nasib sarupo kaba padati baa tu. Oh. Cubolah tu tarang sajo jaleh. Nan itanyo tentang nasib kaba padati ko di bidang apo tu contohnyo tu? Kehidupan sehari-hari sajo. Kehidupan sehari-hari. Untuk lebih tapeknyo, Mak Ing. Tentang nasib kaba padati ko, kito arahkan kepada laki-laki yang lah berkeluarga. Laki-laki yang berkeluarga, ya. Contoh. Tapi bukannyo kaba padati urang laki-laki ko, Ing. Ya. Kito jalankan sejarahnyo kapado laki-laki lah nan bakeluarga. Baa tu? Apobilo pasanglah laki di kuduk ko, iya. Pasanglah laki di kuduk ko, makna itu nak, alah bakeluarga nak. Alah keluarga. Manurunan anak bini. Tapek bana. Itu yang dikatokan pasang laki di kuduk. Ya. Tangguang jawab alah nyo saran dek urang tuo padusi ka awak. Kini sabagai awak kapalo keluarga, kan lah ditanyo dek Angku Kua. Angku Kua, ya, Pak Kua lah. Pak Kua lah lebih jalehnyo. Ya, kantor urusan agama. Kantor urusan agama. Ya. Di dalam pernikahan awak ka dinikahan tu, kan lah diagiah keterangan, ya. Ado istilah ustaz nikah nak. Nikah. Ya. Jadi awak ditanyo tu. Ya. Apo kewajiban awak sebagai kepalo keluarga? Sebagai suami lah. Sebagai suami. Tu awak jawek magiah nafkah lahir jo batin. Batin. Lahir jo batin. Itu wajib kecek Angku Kua. Wajib, ya. Mangko dari itu, yang dikatokan wajib ko harus di ateh jalan kebenaran, iya. Iyo. Beko jan salah lo. Nyo kadang-kadang dek taranga wajib tadi, Iyo. Ndak ado nan ka ditanak dibayar mancilok tu ndak? Mancilok. Itu. Punyo urang, punyo awak juo raso. Itu indak bana lah tu doh. Iyo. Iyo. Kan itu, kalau barang sesuatu, kalau ka dilatakan tu dialih satiok nan kumuah nah. Iyo. Itu juo. Awak manyampaian tu, iyo, bajaleh-jaleh di Bajaleh-jaleh, jadi urang dunsanak di lua tahu. No banyak nan mananya, walaupun kebenaran tu pahit. Iyo, walaupun kebenaran tu pahit. Mako dari kami, kan itu kami jalehan. Apabilo sesuatu yang dilatakkan, tolong dialih saketek. Iyo. Kok ndak kumuah. Iyo. Baitu juo kekeluargaan tadi. Nasib tadi kan samo kecek urang kekeluargaan, kini urang laki-laki lah keluarga. Lah laki pasang di kuduk, mau tak mau harus dielok. Iyo. Dek kato-kato saketek tadi, wajib. Wajib, iyo. Yang mamaso ndak ado doh, cuma tangguang jawab lah terbeban di pundak. Iyo. Nan tabedo, iya. Iduik padih pancarian sandek. Den, den. Tindak ado tu dah. Yo mau tak mau tapaso, lah mau cabiak kuduk wah. Ya. Dek maelo pasang, tapaso dielo. Iyo. Tapi tindak saketek dapek nya. Pitih saketek, mako dek itu tadi. Pitih padih pancarian sandek. Iyo. Salanjuiknyo, nak. Nan tabedo rumah basio lo. Rumah basio. Kanang kudo kusi bendi, rumah disio makan dicari. Andeh deh. Itulah. Dapek istilah saya. Kalau tibo di kabau tu, Alah babuih aia salero kabau dek main pasang tadi tu, ai. Baa kok indak, eh. Indak ciek-ciek se padati ni ka dielo ko doh. Ko dikuduak lah banyak lo baban ko, ah. Iyo. Nah, itu. Nan bedo lah bansaik tu. Tingga di rantau lo tu, eh. Di rantau, manyiu rumah lo, sanak tak ado. Sanak tak ado nah sandek dari tu. Sanak di rantau lo. Sanak di kampuang lo. Ah, di kampuang lo. Ah, sanak di kampuang tu urang paduli lo. Urang paduli lo. Iyo. Ah, itu. Makonyo, alah di tangah galombang nyo baik lo di ombak lai. Iyo. Ah, ndak ka pedih diri tau. Bajuang untuak iduik. Bajuang untuak iduik, nah. Ah, mako itu, takadun sanak di lua, kok ado tangiang taraso dalam parasaan awak. Apo nan batin, bak cando nasib kabau padati tu. Ah, itulah kami jalian sajaleh-jaleh. Itulah kami jalian sajaleh-jaleh, eh. Iyo. Labiah tapeknyo kapado laki-laki nan alah bakaluarga. Iyo. Ah, tapi pasan ciek tu, sanak. Yang kato wajib tadi harus dialih dengan kebenaran. Iyo, dengan kebenaran, jan salah lo. Ah, jan salah-salah lo. Ko dek tarang wajib, wajib ko harus. Iyo. Ah, beko tu sanak beko. Kalau dapek wak manuih nafkah lahir batin, eh, mah, ceh. Iyo. Di lai lah ambo cari cukuik mah, tapi barang nan bacari ko barang bacilok. Nah, mako itu dunsanak, bajalanlah pado kebenaran, tu pasan kami dari Wangi Channel. Batua. Ah, badek anakan tu ah, eh, badek cucu tu ah. Ayolah, lah padek tu mah. Padek tu. Ah, mako. Lah abih kecek tu mah. Abih kecek ah. Ya. Ah, mako dari itulah dunsanak. Ya. Pasan dari kami Wangi Channel, bajalan pado kebenaran. Bajalan pado kebenaran. Ah, assalamualaikum. Assalamualaikum. Bajalan.